La porte s'ouvrit d'un coup sec, comme un coup de tonnerre dans le silence de minuit, et là, dans la pénombre de ma chambre, je me figeai, nu sous les draps froissés, le cœur battant la chamade. Nolan se tenait sur le seuil, sa silhouette massive encadrée par la lumière crue du couloir, ses yeux verts écarquillés par la surprise. Où était-ce le désir? Tandis que les mots qu'il murmura, Timothée, je ne pouvais plus attendre, firent voler en éclats le mur invisible que j'avais érigé autour de mon âme solitaire. Paris, cette ville des amours impossibles, m'avait toujours semblé un labyrinthe de secrets bien gardés, où les cœurs battaient au rythme des klaxons et des rires étouffés dans les bistrots enfumés. J'étais Timothée Duval, 32 ans, un architecte aux projets inachevés, vivant dans un appartement exigu du Marais, ce quartier où les façades haussmanniennes cachent des drames intimes comme des perles dans une huître. Ma vie était une esquisse fade, des journées passées à tracer des lignes droites sur des plans qui ne menaient nulle part, des nuits solitaires bercées par le murmure de la Seine en contrebas, et un vide au creux de la poitrine que ni le vin rouge ni les flirts éphémères ne parvenaient à combler. J'étais gai, oui, mais dans une France où l'amour entre hommes était toléré comme un caprice bourgeois, je me sentais plus spectateur que protagoniste de ma propre existence. Ce soir-là, l'orage grondait au loin, un de ces orages parisiens qui lavent les rues mais noircissent les âmes. J'étais rentré tard d'un chantier à Montmartre, les épaules alourdies par la fatigue et un vague regret, celui de n'avoir pas osé inviter ce jeune stagiaire à dîner, de peur que son sourire innocent ne se mue en pitié. Dans ma chambre, une mansarde aux murs tapissés de croquis jaunis, je m'étais déshabillé avec une lenteur délibérée, laissant tomber ma chemise sur le parquet craquelé, comme pour exorciser la journée. Le miroir en pied, ce traître, me renvoyait l'image d'un corps encore ferme mais marqué par les ans, des épaules larges d'un sportif abandonné, une cicatrice fine sur l'abdomen, souvenir d'une chute d'adolescence, et ses yeux bruns, trop profonds, qui trahissaient une mélancolie incurable. Je m'allongeai sur le lit, les draps frais contre ma peau, et fermai les yeux, laissant mes mains errer paresseusement sur mon torse, descendant vers le bas-ventre dans un rituel solitaire qui me procurait un semblant de réconfort. Les images affluaient, des corps entrelacés dans des films interdits de ma jeunesse, des baisers volés dans les allées sombres du Père-Lachaise. C'est alors que la porte s'ouvrit, non pas avec un grincement timide, mais d'un geste franc, intrusif, comme si le destin lui-même avait décidé de forcer l'entrée. Nolan. Mon voisin d'en face, cet Américain exilé qui avait débarqué dans l'immeuble 6 mois plus tôt, avec son accent chantant et son sourire qui illuminait les escaliers comme un projecteur hollywoodien. Nolan Harper, 35 ans, scénariste raté chassant l'inspiration dans les cafés de Saint-Germain, avec ses cheveux châtains en bataille, sa barbe de 3 jours et ses tatouages discrets sur les avant-bras, un phénix sur le gauche, symbole de renaissance, et une boussole sur le droit, pointant toujours vers l'inconnu. Nous avions échangé des bonjours polis dans l'ascenseur, des regards furtifs quand il sortait fumer sur le balcon commun, son corps athlétique moulé dans un t-shirt usé révélant les contours d'un torse sculpté par des marathons new-yorkais. Il y avait eu cette soirée d'été, lors de la fête de la musique, où nos verres s'étaient cognés sous les guirlandes lumineuses, et où sa main avait effleuré la mienne un instant de trop, envoyant une décharge électrique le long de mon échine. Depuis, je l'évitais, par crainte de ce que ce contact avait éveillé en moi, un désir brut, américain dans sa franchise, contrastant avec ma réserve française. Et voilà qu'il était là, dans ma chambre, les yeux rivés sur moi, sur ce corps exposé dans sa vulnérabilité la plus crue. Timothée, répéta-t-il d'une voix rauque, presque un grognement, en refermant la porte derrière lui d'un coup de pied. Je t'ai vu par la fenêtre ouverte. Tu étais magnifique. Je ne pouvais plus attendre. Ces mots, prononcés avec cet accent qui roulait les airs comme des cailloux dans un torrent, me clouèrent au matelas. Je me redressai d'un bond, tirant le drap sur moi comme un bouclier dérisoire, le cœur cognant contre mes côtes. « Qu'est-ce que tu fous ici, Nolan ? Sors. » C'est privé. Mais il ne bougea pas. Au contraire, il avança, ses pas lourds sur le plancher, son parfum boisé à un mélange de santal et de tabac froid envahissant l'air confiné. Ses yeux verts comme les prairies du Midwest qu'il décrivait dans ses monologues avinés, me déshabillèrent à nouveau, non pas avec crudité, mais avec une tendresse vorace qui me désarma. Privé ? Depuis quand on se cache entre voisins, Tim ? J'ai vu comment tu me regardes. Et moi ? Bordel, moi je te regarde depuis le premier jour. Il s'assit au bord du lit, sa cuisse frôlant la mienne à travers le tissu fin, et posa une main sur mon genou, un geste si simple, si américain dans son audace, qu'il fit fondre mes défenses. Je voulus protester, le repousser, mais mes lèvres s'entr'ouvrirent sur un soupir traître. Ses doigts remontèrent lentement, traçant des cercles sur ma peau,
allumant des feux que j'avais étouffés depuis trop longtemps. Nolan. On ne se connaît pas vraiment. Et si c'était une erreur, murmurai-je, ma voix brisée par le désir qui montait en moi comme une marée. Il se pencha, son souffle chaud contre mon oreille. L'erreur, c'est de ne pas essayer. Laisse-moi te montrer ce que ça pourrait être. Ce fut comme un raz-de-marée. Ses lèvres capturèrent les miennes dans un baiser fiévreux, urgent, ses mains glissant sous le drap pour explorer les courbes de mon corps avec une expertise qui trahissait des nuits new-yorkaises sauvages. Je m'abandonnai, mes doigts s'en mêlant dans ses cheveux, mon corps arquant contre le sien. Nous roulâmes sur le lit, un enchevêtrement de membres et de souffle haletant, la pluie martelant les vitres comme un applaudissement distant. Pour la première fois depuis des années, je me sentis vivant, désiré, entier. Nolan murmurait des mots en anglais. Oh you're beautiful, Tim, so fucking beautiful, qui se mêlait à mes gémissements en français, un babel d'amour naissant. Mais au milieu de cette extase, une ombre passa, son alliance? Non, il n'en portait pas. Pourtant, dans un coin de mon esprit, une voix chuchotait que rien n'était aussi simple. Nolan était un ouragan, et les ouragans laissent des décombres. Les jours suivants furent un tourbillon. Nous nous voyions en cachette, nos corps se cherchant comme des aimants dans les recoins de l'immeuble, le balcon la nuit, sa cuisine aux petites heures, ma chambre redevenue sanctuaire de nos étreintes. Il me racontait ses rêves brisés, un script refusé à Hollywood, une rupture douloureuse avec un amant volage et je lui confiais mes peurs, une enfance étouffée par un père homophobe, une mère aimante mais absente, partie trop tôt. Tu es mon pari, Tim, disait-il en traçant des motifs sur mon dos nu. Chaotique, romantique, et putain de parfait. Je riais, le cœur gonflé, croyant pour la première fois à un happy end à la française, teinté d'un accent yankee. Pourtant, les fissures apparurent vite. Un soir, en fouillant son appartement pour un livre oublié, je tombai sur une photo, Nolan, radieux, enlacé avec un homme brun aux yeux rieurs, daté d'il y a 3 mois. C'est qui? Demandai-je plus tard, la voix tendue. Il haussa les épaules, son sourire un peu forcé, un ex. Rien d'important. Mais ses yeux évitèrent les miens, et ce mensonge naissant planta la graine du doute. L'automne s'installa sur Paris comme un manteau de brume, enveloppant les boulevards de feuilles rousses et de promesses chuchotées. Nolan et moi, nous étions devenus inséparables, du moins dans l'ombre de nos appartes mitoyens. Le matin, il frappait à ma porte avec 2 croissants chauds du boulanger du coin, son sourire espiègle chassant les ombres de mes nuits agitées. « Bonjour, mon architecte, lançait-il en m'embrassant dans le cou, ses lèvres goûtant encore au café noir. Je l'attirai à l'intérieur, nos corps se pressant contre le mur de l'entrée, un prélude rapide avant que le monde ne nous réclame. Ma vie prit des couleurs inattendues. Au bureau, mes plans, autrefois froids et linéaires, s'embellirent de courbes audacieuses, inspirées par les lignes fluides de son dos quand il dormait. Nous explorions la ville comme des amants novices, une balade le long de la Seine au crépuscule, ses doigts entrelacés aux miens sous les arches du pont des Arts, un pique-nique improvisé au Luxembourg, où il me nourrissait de fromage et de confessions à New York. L'amour était un business, Tim. Ici, avec toi, c'est de l'art. Ces mots, imprégnés de cette poésie brute à la Kerouac, me faisaient fondre, me rendant vulnérable comme un gamin. Mais l'amour, ce traître, révèle les failles. Un soir de novembre, pluvieux et mélancolique, nous dînâmes chez lui. Son appartement, un chaos organisé de carnets griffonnés et de vinyles rayés, sentait le curry-taille qu'il avait tenté de cuisiner, un désastre comique qui nous fit rire aux éclats. Assis en tailleur sur son tapis persan élimé, une bouteille de Bordeaux entre nous, il se confia plus profondément. J'ai fui l'Amérique pour ça, tu sais? Pour recommencer. Mon dernier amant, Alex. Il m'a brisé. Il couchait avec tout le monde, des acteurs aux serveurs, et moi je fermais les yeux, croyant que l'amour efface tout. Ses yeux s'assombrirent, et je posai ma main sur la sienne, sentant les callosités de ses doigts, marque d'un clavier malmené. Et moi, Nolan? Je ne suis pas comme ça. Je t'aime, je crois. Les mots m'échappèrent, lourds, sincères, et son visage s'illumina comme un ciel d'orage traversé d'éclairs. Il m'embrassa avec une douceur infinie, ses lèvres explorant les miennes comme s'il cartographiait un nouveau continent. Nous fîmes l'amour sur le sol, lentement, tendrement, nos corps se mouvant en un rythme syncopé qui semblait défier le temps. Ses mains sur mes hanches, possessives mais délicates, mes ongles dans son dos, traçant des cartes d'un territoire conquis. Dans l'après-coup, blotti sous une couverture élimée, il murmura « Je t'aime aussi, Tim. » Plus que je ne l'ai jamais dit à quiconque. Ce fut le sommet,
ce moment où Paris semble à conspirer pour nous, les lumières de la tour Eiffel scintillant au loin comme un clin d'œil complice, le vent automnal portant des bribes de jazz d'un saxophone errant. Pourtant, le doute persistait, tapi comme un chat dans l'ombre. La photo d'Alex hantait mes nuits, je la revoyais, ce sourire complice, cette étreinte qui ressemblait trop à la nôtre. Et puis il y avait ces absences, des soirées d'écriture qui s'éternisaient, des appels en anglais qu'il prenait dans la salle de bain, sa voix basse et urgente. Un après-midi, alors qu'il était parti pour une réunion mystérieuse, je cédai à la curiosité. Son téléphone vibra sur la table basse, un message affiché, RDV ce soir ? J'ai besoin de toi, N.A. Mon estomac se noie. Alex. Était-ce possible ? Je secouai la tête, me traitant de paranoïaque, mais le poison s'insinua. Quand il rentra, les cheveux humides de pluie, je l'accueillis avec un baiser forcé, mes lèvres masquant le tremblement de mes mains. Les semaines passèrent dans cette danse précaire. Nous allions au cinéma, un vieux film de Truffaut au cinéma du Panthéon, où il posa sa tête sur mon épaule pendant les scènes d'amour pluvieux, murmurant « C'est nous, ça ?» Ou bien des dîners chez l'ami Jean, où il commandait des escargots avec un accent qui faisait glousser la serveuse, et où ses yeux ne quittaient pas les miens, promettant un avenir. Imagine, Tim, un appart plus grand, près de la Bastille. Toi, moi, et des scripts qui se vendent enfin. Ces rêves, si concrets, si américains, me séduisaient, me faisaient oublier les ombres. Mais le conflit couvait. Un soir, lors d'une fête d'anniversaire chez un ami commun, un galeriste excentrique du quartier, je le vis rire un peu trop fort avec un bel Irlandais, leur corps se frôlant dans la foule. La jalousie, cette vipère, me mordit. Plus tard, dans un coin sombre du salon, je l'attirai contre moi. Qui était ce type, demandai-je, la voix acide. Il fronça les sourcils, surpris, juste un contact pro. Pourquoi, Tim ? Tu doutes ? Sa main sur ma joue était chaude, rassurante, mais ses mots suivants me glacèrent, ne sois pas comme Alex. Il me contrôlait, et ça l'a détruit. Alex. Toujours ce fantôme. Je hochai la tête, ravalant mes larmes, mais la graine du soupçon avait germé. L'amour, dans sa splendeur, porte en lui les germes de la trahison. Et Paris, avec ses ruelles labyrinthiques, semblait nous tendre un piège doré. Décembre arriva avec son manteau de givre, transformant les fontaines du jardin des Tuileries en sculptures éphémères, et notre idylle en un cristal fragile prêt à se briser. Nolan et moi, nous naviguions entre extase et silence pesant, nos nuits encore enflammées mais nos jours minés par des non-dits. Il écrivait furieusement, son ordinateur portable ouvert sur des pages de dialogue crus, inspiré me jurait-il par notre passion. C'est toi, le héros, disait-il en m'embrassant, ses lèvres salées de sueur après une session marathon. Je souriais, flatté, mais au fond, une voix murmurait, et si c'était un mensonge ? Le doute s'amplifia quand je surpris un appel. C'était un matin gris, je m'étais levé tôt pour un rendez-vous à la Défense. Nolan dormait encore, nu sous les couvertures, son corps un paysage de muscles et de cicatrices que j'aimais tracer du bout des doigts. Son téléphone sonna sur la table de nuit, je le fis taire d'un geste instinctif, mais l'écran s'alluma, appel entrant Alex. Mon sang se figea. Je fixai l'appareil, le cœur en vrac, jusqu'à ce qu'il cesse de vibrer. Quand Nolan se réveilla, étirant ses bras avec un bâillement paresseux, je feignis l'indifférence, ton portable a sonné. Un spam, sans doute. Il hocha la tête, distrait, et m'attira pour un baiser matinal, mais ses lèvres semblaient plus pressées que tendres. Ce soir-là, je rentrai tard, les nerfs à vif après une journée de négociations tendues. L'appartement était vide, une note sur la table, soirée écriture avec des potes. Bisous, N. Je m'effondrai sur le canapé, une bouteille de cognac à la main, laissant les larmes couler enfin. Pourquoi Alex ? Était-ce une coïncidence, ou le fantôme d'un amant qui refusait de s'effacer ? Mes souvenirs affluèrent, mon propre passé, une relation toxique avec un professeur d'université, Julien, qui m'avait quitté pour un étudiant plus jeune, me laissant avec une valise de doutes et un cœur en miettes. Ne sois pas faible, Timothée, me disais-je, mais la faiblesse était humaine, et l'amour, un feu qui consume. Il rentra à minuit, l'haleine chargée d'alcool et de secrets. Désolé, bébé. La nuit a dérapé. Il s'approcha, voulut m'embrasser, mais je le repoussai doucement. C'était qui, Alex ? Ne mens pas, Nolan. Son visage se ferma, un masque d'Américain stoïque. Il s'assit,
frottant ses tempes, c'est mon frère, Tim. Alex est mon petit frère. Il vit à Londres, il appelle pour des conneries familiales. Un frère. La vérité me frappa comme une gifle ridicule, pathétique. Je ris, un rire nerveux qui se mua en sanglots. Pardon, Je suis un idiot. Il me serra contre lui, ses bras forts m'enveloppant comme un rempart. Non, c'est moi qui suis flou. J'aurais dû te dire. Mais avec toi, tout est si pur, si neuf. J'ai peur de tout gâcher. Nous fîmes l'amour cette nuit-là avec une urgence nouvelle, comme pour sceller une paix fragile. Ses mains sur ma peau étaient des promesses, ses gémissements un serment. Je suis à toi, Tim. Seulement à toi. Et je crus, oh comme je crus, dans cette bulle de sueur et de murmures. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Noël approchait, et Nolan annonça une surprise, un voyage à New York, pour me montrer ses racines. Imagine, les lumières de Manhattan, Central Park enneigé, et nous deux, main dans la main. J'acceptais, le cœur battant d'excitation à mon premier vol transatlantique, mon premier Noël avec un amour vrai. Nous préparâmes nos valises dans une frénésie joyeuse, achetant des pulls assortis dans une boutique de la rue de Rivoli, riant de nos accents quand il m'apprenait des insultes yankees. Le jour du départ, à l'aéroport Charles de Gaulle, tout bascula. Alors que nous passions la sécurité, son téléphone bipa. Il pâlit en lisant le message, rangeant l'appareil d'un geste fébrile. « Tout va bien ?» demandai-je. « Ouais, juste le boulot. » Mais ses yeux trahissaient la tempête. Le vol fut tendu, il dormit contre mon épaule, mais je sentis son corps raidi, comme un animal aux abois. New York fut un enchantement initial, la skyline étincelante, les hot-dogs fumant sur Times Square, ses amis hipsters nous accueillant dans un loft de Brooklyn avec des bières et des histoires folles. Nolan me présenta comme mon Tim, l'amour de ma vie, et je rougis, fier, sous les regards complices. Nous marchâmes dans Central Park, nos souffles formant des nuages dans l'air froid, et il s'agenouilla sous un chêne centenaire, sortant une bague simple à un anneau d'argent gravé à l'improviste, « Épouse-moi, Tim. » Pas légalement, pas encore, mais dans nos cœurs. Les larmes coulèrent, de joie pure. Oui, Nolan. Oui. Nos lèvres se scellèrent sous la neige naissante, un baiser digne d'un film de Woody Allen, romantique et new-yorkais à souhait. Mais la trahison frappa comme un uppercut. Le soir de Noël, lors d'un dîner familial chez sa mère, une Irlandaise flamboyante du Queens, Alex apparut. Pas un frère, mais un amant. Grand, brun, avec ses yeux rieurs de la photo. Il embrassa Nolan sur la bouche, un baiser fraternel? Non, possessif, chargé d'histoire. Nolan m'a tout raconté, dit-il en me serrant la main, mais son regard glissait sur Nolan comme une caresse. La vérité éclata plus tard, dans la cuisine enfumée, Nolan, acculé par ma question muette, avoua, Alex et moi. On n'a jamais vraiment rompu. C'est compliqué, Tim. Il est marié, mais on se voit quand je rentre. Je pensais que c'était fini, avec toi. Le monde s'effondra. Je sortis dans la nuit new-yorkaise, le froid mordant ma peau, les lumières de la ville se moquant de mon cœur brisé. Phénomène? Non, trahison pure, un mensonge américain enveloppé de romances françaises. Le retour à Paris fut un cauchemar voilé de silence. L'avion survolait l'Atlantique comme un vaisseau fantôme, Nolan et moi assis côte à côte mais séparés par un gouffre. Il tenta de s'expliquer, sa voix un murmure haché, « Tim, c'était une erreur. Alex, c'est le passé. Avec toi, c'est réel. » Mais ces mots sonnaient faux, écho d'un script mal écrit. Je fixais le hublot, les nuages comme des barrières infranchissables, le cœur en lambeaux. New York, qui avait promis l'extase, m'avait volé mon innocence. De retour dans le Marais, l'appartement semblait un tombeau. Les draps encore imprégnés de notre odeur commune me donnaient la nausée, je dormis sur le canapé, refusant son contact. Il errait comme un spectre, laissant des fleurs sur la table ou des roses rouges, symboles ironiques de passion fanée et des notes, « Pardonne-moi. Je t'aime. » Mais le pardon est un luxe que la trahison confisque. Je repensais à nos nuits, à ces promesses chuchotées, et la rage montait, mêlée à un amour tenace qui refusait de mourir. Le conflit explosa une semaine plus tard, un soir d'hiver glacial où la neige rare saupoudrait les toits parisiens. J'étais rentré d'un bar, ivre de pastis et de solitude, quand je le trouvai dans ma chambre, fouillant mes tiroirs. « Qu'est-ce que tu fous » hurlai-je, la voix rauque.
Il se tourna, les yeux rougis, je cherchais. Une preuve que tu m'aimes encore. Une lettre, n'importe quoi. La folie de ces mots me frappa. Une preuve? Tu parles d'amour après avoir couché avec ton ex sous mon nez. Tu m'as utilisé, Nolan. Comme un chapitre de ton putain de scénario. Il s'effondra à genoux, les larmes coulant sur ses joues mal rasées. Non, Tim. Alex, c'est la dépendance. Il me tenait par les couilles depuis des années au chantage émotionnel, promesse vide. Quand je t'ai vu, nu dans ta chambre ce soir-là, j'ai su que c'était ma chance de m'en libérer. Mais il m'a rappelé, et j'ai craqué. C'est un lâche, pas moi. Ses aveux, crus et américains, me désarmèrent un instant. Je m'agenouillai à mon tour, nos fronts se touchant, nos souffles se mêlant dans un sanglot partagé. Pourquoi ne pas m'avoir dit? J'aurais compris. Ou du moins, essayé. Par peur. Peur de te perdre avant même de t'avoir. Nous nous embrassâmes alors, un baiser salé de larmes, désespéré, comme un adieu ou un recommencement. Nos corps se cherchèrent avec une violence cathartique, griffures et morsures effaçant les mensonges, nos cris étouffés par les oreillers. Dans l'orgasme, je sentis une fissure, l'amour survivait, mais mutilé. Pourtant, le chaos s'aggrava. Alex débarqua à Paris 2 jours plus tard, un matin brumeux. Il sonna à ma porte, un bouquet à la main, son sourire carnassier, Nolan est à moi, français. Il rentre toujours au bercail. Je le repoussai, le cœur cognant, mais il ricana, demande-lui pour les mets. Les nuits à Londres. Il te ment depuis le début. La graine du poison refleurit. Ce soir-là, je confrontai Nolan, lui montrant les captures d'écran qu'Alex m'avait envoyées ou des messages enflammés, datés de notre idylle. La dispute fut titanesque, un opéra wagnérien dans notre mansarde. Tu m'as trahi 2 fois. Une fois avec lui, une fois en me mentant, hurlai-je, jetant ses affaires par la fenêtre ouverte, les vêtements voltigeant comme des confettis macabres dans la nuit. Il pleura, supplia, je vais le quitter pour de bon. Laisse-moi réparer. Mais la confiance, une fois brisée, est comme un vase grec, les morceaux ne collent plus. Je partis chez un ami, un loft à Belleville, laissant Nolan seul avec ses démons. Les jours suivants furent un brouillard, travail mécanique, nuit blanche hantée par ses yeux verts. Paris, ma muse, devint prison, la Seine, au lieu de charmer, semblait murmurer des regrets. Et pourtant, au milieu de la tourmente, une tendresse persistait des souvenirs de ses rires, de ses caresses, me rappelant que l'amour, même toxique, forge l'âme. Le chaos survint lors d'une tempête, littérale et figurative. Nolan m'appela à 3 heures du matin, viens. S'il te plaît. Je cédai, roulant dans la nuit battue par les vents jusqu'à notre immeuble. Il était ivre, effondré sur le balcon, une bouteille à la main. J'ai tout dit à Alex. Fini. Mais sans toi. Je suis perdu. Ces mots, bruts, me touchèrent. Nous parlâmes des heures, pelotonnés sous une couverture, la pluie nous fouettant comme un châtiment divin. Je t'aime, Nolan. Mais l'amour ne suffit pas. Il faut la vérité. Il hocha la tête, promettant thérapie, distance avec Alex. Pour la première fois, je vis l'homme derrière le masque, vulnérable, humain, américain dans sa quête de rédemption. Le printemps revint sur Paris comme une absolution, les cerisiers du champ de Mars fleurissant en explosion rose, miroir de nos cœurs en guérison. Nolan et moi, nous avions choisi la voie ardue, une pause, pas une rupture. Il suivait une thérapie en ligne avec un psy de Brooklyn, décryptant les chaînes d'Alex, un pattern de manipulation né d'une enfance dysfonctionnelle, où l'amour était une arme. Moi, je m'étais plongé dans un projet personnel, redésigner un café gay-friendly dans le Marais, un espace de lumière et d'ouverture, symbole de ma renaissance. Nos rencontres étaient chastes au début, café aux fleurs, promenade le long du canal Saint-Martin, où ses doigts effleuraient les miens sans oser s'entrelacer. J'apprends à être seul, Tim, confiait-il, ses yeux plus clairs, lavés par les larmes et le temps. Et toi? Prêt à me pardonner? Je souriais, mi-tendre, mi-réservé, le pardon est un processus, Nolan. Comme construire un pont, solide, mais avec des arches pour laisser passer les vents. Lentement, la magie opéra. Un soir de mai, lors d'une expo photo à Beaubourg où des portraits d'amants LGBTQ+ capturés dans leur intimité brute, il prit ma main publiquement, sous les regards indifférents de la foule. Je suis fier de nous, murmura-t-il, et son accent, ce vieil ami, fit fondre la glace restante.
Nous rentrâmes ensemble, pour la première fois depuis le chaos, et dans ma chambre, cette chambre de l'intrusion originelle, nous nous aimâmes avec une douceur nouvelle, explorant non plus les corps, mais les âmes. Ces caresses étaient des excuses muettes, mes soupirs des absolutions. Alex, ce spectre, s'effaça définitivement. Nolan me montra les mailles de rupture, cru et définitif, c'est fini. Trouve-toi un autre jouet. La liberté qu'il gagna illumina son visage, son script, inspiré de notre histoire, trouva un producteur ou une comédie romantique queer, L'intrus, sur deux voisins qui apprennent l'amour au prix de la douleur. C'est dédié à toi, dit-il lors de la première au Festival de Cannes, sa main dans la mienne sur le tapis rouge, les flashs immortalisant notre résilience. Le dénouement fut humaniste, teinté de cette mélancolie française qui rend la joie plus précieuse. Nous emménageâmes ensemble dans un loft près de la place des Vosges, un espace lumineux où les fenêtres donnaient sur des jardins secrets. Les matins étaient faits de cafés partagés et de projets entremêlés, mes plans d'architecture fusionnant avec ses scénarios, un duo créatif indissoluble. Les nuits, d'étreinte lente, où il murmurait encore en anglais des « I love you » qui sonnaient comme des poèmes. Bien sûr, les cicatrices restaient des nuits où le doute revenait, des disputes sur des riens qui masquaient les vieux fantômes. Mais nous avions appris, l'amour n'est pas un conte de fées américain, ni une tragédie grecque, mais un ballet humain, avec ses faux pas et ses envols. Un soir d'été, assis sur notre balcon, la scène scintillant en contrebas, Nolan leva son verre, à l'improviste. À nous. Je trinquai, le cœur plein, à la vérité, mon amour. Et à ce qui suit. Paris, témoin indifférent, continua son chant éternel. Et nous, deux âmes cabossées, dansions au rythme de ce que l'on appelle, modestement, la vie.